Selle masinaga põrutame edasi. Sellega? Mm-hmm. Seal on pime ja pehme. Siis küll. Suudleme. Süüa tahaks. Suudleme. Süüa tahaks. Kuule, tead, mul ei ole üldse raha. Ausõna, mitte pennik. Likööör oli nii kallis. Oleme ilma. Suudleme. Tead mis? Ronime masinas. ...86 kopikat. Too leiba ja õlut. Aha. Teeme sõitsu. Siin on puuvilet, läheb põlema. Maltsi, kallim. Mul on õnnelik käsi. Nagu Petseri sauna põletaja. Pani sauna, aga läks terve linn. Mis siin kärsab? Ole vaid, sigare. Masin puuvillaga. Kus? Keskel, sille all, meie all. Järsku on see meie pärast. Kuidas meie pärast? Mis me tegime? Sõidame jänest ja kõik. Ehkä selle pärast veel alarmi ei anta.